Hi. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Hi. Say hi. Hi. Say ate. Say mommy. Daddy. Kuya. Aku. Tito. Nanay. Tatay. Tita. Tatay ba din? Ninang. Ninang. Face to face. Face to Thank you. Say thank you. Say thank you. Iko. Ano ba? Philippines. Say go. Ano? Philippines. Sabi mo, Philippines. Ano ba? Say fresh fries. Yeah. Isa ba? Fresh fries. Galing! Say hi. Say hi. Hi. Yes. Yes. Say wow. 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 Sabi ng snake. Anong action ng snake? Ganon. Ang sabi ng dog. Dudug. Sabi ng lizard. Ang sabi ng chicken. Ang sabi ng cat. Moo. Ano ba sinasabi mo? Ay, bebe. Come here. Say, ano pa? Horse? Ay, dati ba yun? Dito. Say hi ka doon. Hi. No. No, si ate yun. Say hi. Say bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye na.